Sibulise sinamkele e-studio nasemakhaya silapha ke kwinkundla zamatyala eMonti nalapho ke kuye kwamiswa khona ityala elijamelene noJulius Malema noinkokheli yeEFF kuthiwa lizoqhuba ngomso ngenxeni yokuba ngaba kukho umshushisi omtsha ekumele ukuba aqwalasele elidokethi. Kodwa ke kubonakala iEFF ingaxolanga sesi sigqibo, ithi yonke lento icothisa nje elityala nekukudala liqhubekeka. Kodwa ke ndinaye ke uSnawo Thambo nongu-spokesperson weEFF uzawuthi sicacisele ngolwabo uluvo malunga nelityala. Hlekazi wami phaa enkundleni uvakele kwa igqwetha likaJulius Malema lingaxolanga zezi postponements. Into esiyibonileyo namhlanje ukuthi bana i-court yalapha namhlanje ayikho organized, so into esiyibonileyo ukuthi bana baze apha bengazilungiselelanga, kodwa thina sisuke safika apha siziredi ukuthi bana sizovela kweli tyala liphushwa yi-AfriForum. So into enziwa i-court namhlanje ukuthi ba iyaziyekelela isetyenziswe zi-racists bana izama ukuphazamisa i-EFF kwi-program of action yayo yokuthi bana sifuna uba nee-members eziyi-1 million phela konyaka, kwi-program of action yethu bana makubuye umhlaba, ne-program of action yethu bana umnotho walapha eSouth Africa mawubuyele ebantwini abantsundu. So i-state sanamhlanje sixelela thina ukuthi bona bafumane i-case files ngoLwesine, kodwa i-case ehlala namhlanje ngomvulo. So asingendawo thina apho i-disorganization nongakwazi uziphatha kwe-state ne-prosecutors zayo mayingasuleli thina, because thina sifikile apha sizile nee-witnesses zethu safika ukuthi bana si-ready for uzovela kweli tyala lingekho based on anything. So silapha nje namhlanje thina si-opposile ukuthi bana mayipostpone kweli tyala. Manje wavuma uba malipostponele ngomso, kodwa eli tyala kudala lisuka ku-2018 kudala siquqa apha kule court lena. Siyaphinda siyavela namhlanje sophinda sivele nangomso, kodwa into esifuna ubana abantu balapha eMzantsi Afrika bayazi ukuthi bana i-state asikho organized and siyaziyeka ukuthi sisetyenziswe zi-racist eziyi-AfriForum esimane sisishutshisa i-EFF sise-court amatyala ngekhoyo. Loko ke ibinguSnawo Thambo nosithethela umbutho we-EFF esitsho uba nangona besihlonipha isigqibo senkundla kodwa ke abaxolanga sisigqibo ngoba kaloku eli tyala kudala limane limiswa ukuzokuthi ga ngoku. Sithathe indambo sizibuyisele kuwe e-studio.